Mae sy'n rhywun yn gwylio? Ni yn y jungle heddiw, bore da bawb! O, mynd trwy'r paith, trwy'r jungle. O, dyma ni, helo! Odych chi fyna? Bore da, blant! Ie, I ni yn y jungle, bore ma'n di ni siarter y mewn! Wel, Sian, mi'n licio dy wisg di. I fyna mewn mae bobl yn gwisgo pan maen nhw'n cerdded trwy'r jungle? Yn union. A flip-flops? A flip-flops. Ie, bore da, blant, mae'n ddiwrnod arbennig o braf, yn diwy, diwy Sian? Ydi, ie. A heddi, mae'r sioe I gyd am y jungle. O, bore da. I chi fi'n mynd i roed planhigyn yma? Go on, roedd fel awr. Reit, okay. Na fi am rei nôl fan hyn. O! Ydych chi gyd yn barod I ddamsio? Ydych chi gyd yn barod I gani? Ydych chi gyd yn barod I fynd trwy'r jungle yn edrych ar yr anifeiliaid I gyd, ie? Nawr cofio, o'n I wedi rhoi canewydd mas ddoi. Dawnsio, gyda, Ydych chi wedi gwylio'r fideo eto? Ydych chi wedi gwylio... Siwr, falle, o'n I ddysgu fe chi nawr. Go on, Tesha. So dyma gan Llanhwyr, os fi dewch chi ddawnsio gyda ni ar mae'r gan yn really hiw. So mae bach o symudiadau dyn ni. Oes. Yr un gyntaf, cwtch. Cwtch. Wedyn sos. Sos. A wedyn stamp. Stamp. A wedyn clap, clap. Clap, clap. Ac wrth i'r gan fy mlaen, ni'n torri mas un o'r... Ydy, fydden ni'n colli mas y cwtch y gyntaf, wedyn y sos, wedyn stamp a wedyn ni syth nhw. Mae fe'n eitha anodd. Mae fe'n galed. Ond ydych chi'n barod I drio? Ie. Ydych, a gred. O'r eitha, bant yn ni. Bawb mi ddawnsio. Woo! Barod. Dyma ni. Dyma gan Llanhwyl a Sbri, dewch I ddawnsio gyda ni. Cwtch, sws, stamp a clap. Cwtch, sws, stamp a clap. Cwtch, sws, stamp a clap. Dawnsiwch gyda Dorei mi, da iawn. Dwi'n gwneud stamp mawr. So tro ma ni colli mas y sws. Da, da. A cwtch, dim cwtch. A wedi gwneud sws, barod? Barod. Cynio. Dyma gan Llanhwyl a Sbri, dewch I ddawnsio gyda ni. Sos, stamp, clap, clap. Sos, stamp, clap, clap. Sos, stamp, clap, clap. Dansiwch gyda Dorei mi. Wel, yn y tro gyntaf ni cael hwn yn iawn. Ac mae, da iawn, tro ma, ni'n mynd I bethu allan. Sos hefyd. Ie. Dim cwtch, dim stamp, ydych chi'n barod? Dim sos, boi. Dyma gan Llanhwyl a Sbri, dewch I ddansio gyda ni. Stamp, clap, clap. Stamp, clap, clap. Stamp, clap, clap. Dansiwch gyda Dorei mi. Okay. Ydych chi'n heili haig fan yma? Ydych chi'n heili haig fan yma? Ydych chi'n heili haig fan yma? Ydych chi'n mynd I fynd I ddod y popeth yma? Popeth nôl yn y gair. Barod! Dyma gan Llanhwyl a Sbri, dewch I ddawnsio gyda ni. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Dawnsiwch gyda Dorei mi. Eto! Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Dawnsiwch gyda Dorei mi. Yeah! O, co'n I mynd ar y paith, i'r jungle. O, fi'n gweld holl blant Cymru yn gwylio. Helo, blant! Ydych chi'n iawn, ydych chi'n joio. Gen I weld pwy sy'n gwylio bore yma, ie? A ble ry'n ni'n mynd I fynd? A pwy anifeiliaid ry'n ni'n mynd I weld? Hei, na iawn! O, mae Sian dal yn wario'r gyfoeth. Ne ni gyd dawnsio te. Woo! Clap, clap. Dawnsio gyda Dorei mi. Up, up. O, nes i'n meddwl bod ti'n mynd I stopio. Ni'n mynd I gari man. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Cwtch, sws, stamp, clap, clap. Dawnsio gyda Dorei mi. Hwre! Da iawn chi. Wel, dwi'n mynd I weld pwy sydd wedi clocio mewn bore yma. Pwy sy'n dod i'r jungle gyda ni? Sian, wyt ti'n dod i'r jungle? Ydy. Gen I weld, pwy aros I gyda ni? Wel, bore da, Evan! Sud wyt ti? Wyt ti'n barod I ddod i'r jungle dyn ni, Evan? Fi'n siŵr dy fod. Gen I weld pwy aros I wedi dan o'n negeseuon. Bore da, wrth angharad sy'n bedair, a ffion sy'n saith mis ac ymdawnsio yn barod. Oh my gosh, be yw'n I gael cymryd y cyfle yma, just I weid? Os ych chi'n rhoi moyn rhoi mewn yn sylwadau eich hoff anifail, byddwn ni'n neud hwn nes ymlaen, byddwn ni felly yn derllun mas hoff anifeiliau chi. Neu can I can am dyn nhw. O, hwnna'n syniad da, Sian. Poi yn y comment your favourite animals, and we'll be doing lots of songs about animals. Na ni, mae'n lot o negeseuon wedi dod trwy'n barod, felly dal I
Wendy Matty, okay. Pwy sydd yma? Bore da o Yasmin, helo Yasmin. Bore da o Lea Harry o Southfleet yn Kent, helo. Helo. Sut i chi? A bore da, mae Hugh a Sean wrth ei bodd gyda Annie Village y Jungle. Ac yn edrych mai. Beth yw eich hoff Annie fan? Beth ydy'n di? Ni wedi cael nhw'n blaen? Fi'n cael... Un y Jungle. O, un y Jungle. A fi'n mynd i weud giraffe. Oh, fi'n really hoffi giraff. Yeah, fi'n nhw'n gyddfa ma'r tal, a ma' nhw'n anifeiliad hyfryd. Fi wedi gweld nhw'n ffoli ffam. Yeah. Ma'n greit. Oce, oedd giraff o'n i'n mynd i weid giraff. Fi yn mynd i weid llew. Oce, fine. Achos ma' nhw'n edrych yn hyfryd. Oce, pwy arall? So, llew yn ni. Beth yw'n Hugh a Sean? Beth yw'ch hoffa ni fan? Mae Micari Howell Davis yn gweud bore da. Bore da wrth Rodri a Daddy. Hello, boys. Chi'n all right? Bore da, mae Robbie yn barod am antur yn y jungle. Ydych chi'n gwisgo'ch binoculars, boys? Bore da wrth Eliza Mary a Lily Wen yn hi ddewi. O, beta bod ti ddewi'n hyfryd yn y hael bore yma, ydy e? Gret. A pwy arall? Bore da gan Nancy ac Eila. Helo i chi hefyd. Wel, a pwy arall? Bore da Erin a Nel, giraff a llewod yw'r hoff anifeiliad ni hefyd. Na, waw. Glywsia? Be? Hoff a ni fel Erin a Nel yw giraff a llewod fel ti a fi. O, fel? Yeah. Da iawn chi, dewis da. Ni'n mynd i ddechrau off ar y bws, a wedyn mae lot o anifeiliad yn ni ar y bws. Mae'n chi'n gwneud syniad anifeiliad gyda ni fan hyn. Na ni, byddai'n gwneud hwn trwy'r dydd yn ein siŵr bod ni'n ffindio'r anifeiliad mae'n gyd. O'n i'n mynd ar y bws i'r jungle? Of course! Of course! Mae'n rhoi ar y bws yn mynd troi a throi. Gen i weld chi'n dansio yn ni? Troi a throi. Mae'n rhoi ar y bws yn troi a throi. Troi a throi. Gen i weld yn troi. Bore na, o, ni'n mynd i fyny ar goll. Elefant, pas o'n mae elefant yn ei. Mae'r elefant ar y bws yn dweud Trwm. Pwy sy'n licon adre? O, brawychus. Beth sy'n ei nesa? A, un o'n hoff anifeiliaid. Mochi ar y bws yn dweud Mae'r mochi ar y bws yn dweud drwy y dyn. Beth sy'n nesa? Dwi'n gallu mochi mawr. Ac aros da fi yn mynd yn barod, falle fe. Derin Hugo, Wendy. Mae'n gen i syniad, fi'n credu bod y gyrwyr yn canu. Mae'r gyrwyr yn mynd. Mae'r gyrwyr ar y bus yn mynd. Mae'r gyrwyr ar y bus yn mynd. Drwy y dydd. Mi cer i o ti mwy brywychus na'r neidr a'r cew a'r teigr. Na fe to. Da iawn, Sian. Wel, fi wedi gweld Sian yn neud y gwyneb y ddau o'r blaen. Yeah. Pam dwi ddim yn grando. Yeah. Mae'n mynd fel un. Pam wyt ti ddim yn grando? Yeah, pam wyt ti'n hwyr i wneud drwy'r mi? Wrth gwrs, o'n i yn hwyr a flin am hynny. O'n i dwy tair munud yn hwyr. Rai, beth sy'n nesod yn i, Sian? Wel. Ga fi ffindio mas pwy sydd wedi danfod negs mewn. Ie, dros chyfiad. Dyna ni. So mae'r ffrindiau arall yn y jungle dyn ni. A triawd y jungle yw hwn. Falle byddwch chi wedi clywed y gan yma. Triawd y fiad. Ond ni troi hwn mewn i triawd y jungle. A ni'n mynd i wneud. Ra, ra. Snap, snap.
Snap-snap. So dywedwch chi pa un ydych chi'n hoffi wneud. Ra-ra. Neu snap-snap. Ni yw triawd y jungle. Gan ni weld os ys yr anifeidid yna gyda ni. Na ni yn y cyfamser. Bore dau, Holly ac Ella. Sut ych chi bore yma? Ydych chi ar y bws dyn ni yn dod i'r jungle. Pwy ar ys i wedi gweud helo. Ma dyn ni... Sorry, fi wedi methu'r hein. O, oh, pa'r bach sydd fi ma. Oliver a Mam yn gwylio ym Mhont y Pridd. Beth ydych hoff anifeilid chi? Mae Fion Haf yn gwylio dyn ni ac yn gweud bore da o Grangetown. Helo, ddim yn bell o gwbl. Ochr arall y ddinas, yn fe? Yeah. Helo, guys. Ydych chi'n clywed ni? Lily Wen says a cow. Oh. Her favourite animal is a cow. Well, well, Lily Wen. Hey, name the lesser known jungle cow. Yeah, the jungle cow. Yeah. Mae fi yn lygo bichod, hefyd. Yeah. Gwathau, maen nhw'n lyflu. Eliza Mary says cat. Beth arall, mae Richard Jones wedi gwneud gyfdanfon emoji ni o menyw'n dansio. Oh, yeah. So mae fe wrth i fod, Richard Jones, hello Rich, hiya Charlotte, bore da i chi guys. Mae Marius yn gweud, dzien dobri i Marius hefyd. Hoff yn evil y jungle, Leia yw'r gorilla. Mae nhw'n fawr, ynddyn nhw. Yeah. Hoff yn evil ffion haf yw'r bywch hefyd. Oh, mae llwyth yn damfon. Damfonwch eich hoff anifeiliaid mewn iddyn ni. Mae llwyth dyn ni tu ôl ni fan hyn. Felly fydden ni'n canu amdano nhw gyd ar rywben. Beth sy'n nesaf, Sian? OK, mae dyn ni triawd y jungle. Triawd y jungle! Gret! Ymunwch mewn! Ffrindiau y jungle da ni. Mae'r monkey yn cael hwyl a sbri. Y crocodile gwyrdd yn nofio yn y dŵr. A'r llewr mawr yn rhywyr o fri. Rar! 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 Snap! Snap! Ni yw triawd y jungl. Woo-hoo! Snap! Rar! Snap! Snap! Ni yw triawd y jungl. Da iawn! Ffrindiau y jungl da ni. Mae'r mwnci yn cael sbort a sbri. Crocodile gwyrdd yn nofio yn y dŵr, a llewr mawr yn rio'r o fri. Rar! Rar, rar! Snap, snap! Ni yw triawd y jungl. Rar, rar! Snap, snap! Grandewch, grandewch ar driawd y jungl. Gan ni fel chi'n neud sŵn. Pa mi'n neud sŵn? O, mae hwnna'n dda, Sian. Beth am yn llewi? Rar! Fi'n gadw bod ni'n well na fi. Gwede. Roar! Iawn, yeah, anna. A mi'n gwneud snap-snap. Snap-snap. Pa'n barod. Roar, roar. Snap-snap. Ni yw triawd y jungl. Roar, roar. Snap-snap. Gwrandewch ar triawd y jungl. Oh, am gan hyfryd. Yeah. A mae hwnna, ddath hwnna, un o'n sioe ni'n dosia. O ia, ni yn neud sioiau blant yn ysgolion, felly... Awn a mantir, yn ni'n neud sioiau. O, falle chi'n neud sioiau awn a mantir i chi gyd rhyw ddydd, pan mewn ni mas o'r lockdown yma, dwi'n meddwl. O, reit e, beth sy'n nesaf, Shani? OK, ti'n mynd gweld os ydyn nhw'n dweud hello? Wel, lot wedi dam yn neges e. Yr hoff yn ni fel Rodri yw... Drumroll. Crocodile! A wedi dweud amser i arbennig, oherwydd bod ni wedi gwneud un ambyti'r crocodile. Da iawn. Gallu ni... O, mae Carys yn gweud, ni ddim yn gallu clywed chi draw yn Grangetown, ond maen nhw yn gallu clywed ni trwy'r teledu neu trwy'r ffôn neu'r iPad. Bore da wrth Heti Llyr, dwi'n caru mwnciod, a fi! O, ie, wel, mae gan nesaf allai ti te Heti Llyr. Ie, na ni... Ni'n mynd i wneud Brenin y Jungle. O, gwych. Llyfr Jungle from the Jungle Book, Brenin y Jungle, King of the Swingers. Well, chi fi gael y geiriau felly, Sian? Yeah. Nawr fi yw Brenin y Jungle. Iawn, ymunwch dy ni. Mor bwysig ydw i fi. Na ni wneud yn Saesneg hefyd. Na, na fe. O, ti'n mangen, ni'n iawn neud. Wel, pa fe'n neud jump at y lle fel mwnci, reit? Ydych chi gyd yn neud jump at y lle, neu lot o sŵr. Na fi yw Brenin y Jungle. Mor bwysig ydw i fi. Yn dringo'r coed ar y sgamdroed, mae hynny yn fy mhoen i. Dwi eisiau bod yn ddyn o ydw a cherdded ar y stryd. A bod fel dynion eraill, dwi di blin a bod yn fwcio hyd. O, dili di, dwi eisiau bod fel ti. Sonic rap fel ti, siarad fel ti.
bod yn ddynol fel ti. O'r top, barod, chi'n barod? Pam wneud jo'n mynd i chi? Siang gen i glwyd ti neu mwnci? Da iawn ar fi yw brenin o jungle, mor bwysig ydw i fi. Ymdring o'r coed a'r sgamdroed, mae hynny yn fy mhoeni i. Dwi eisiau bod yn ddyn o ydw a cherdded ar y stryd. A bod fel dynion eraill, dwi di blin o bod yn fwgi o hyd. Ym mynych men o dili di, ie, dwi eisiau bod fel ti. Symud braf fel ti, siarad fel ti. O, mae yn wir, gallu'n fel fi. Ymarfer bod yn ddynol fel ti. Ymarfer bod yn ddynol fel ti. Ba-ba-dum-bum, yeah! Da iawn! O, chi gyd yn neud jumpa tyllu? Na'r fyw bren yn y jungle. Alla chi wedi, na'r fyw bren yn y cartref. Yn dweud? Yeah. A neud jumpa tyllu neu sŵn. Oh. Na ni, beth sy'n nesa? Mae dyn ni can llwyth o gynnau yn ar gyfer aman i fedd y jungle. Nawr, yr un nesa yw y gan yn Saesneg, Down in the Jungle, a le mae nhw'n golchi dillad, a ni wedi cyfieithu hwn mewn un Cymraeg. So mae'n chi golchi dillad, bom bogi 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 bogi, a wedyn sŵn yr anifel sydd ni wedi canu am yn ystod y pennill. So lawr yn y jungle fe gan nhw'n gan am elephant ni'n mynd i ddechrau. So pa sy'n mae elephant yn neud? Gan i weld pa sy'n mae elephant yn neud? Gyfi drio hwn, Sian, achos mae'n mynd i'n thanodd neud. Mae'n cymryd bach o mafen. Hold on. Oh, sŵn gwyth. Wel, ond mae'n sŵn fel elephant yn torri gwyth, yn dweud? Ie, o. Ond oedd e'n digon agos. Un o to. Pwydych chi'n gwneud hwnna yn gynnal y bore? Ie, mae'n rhaid i ni jyst gwneud trym. Oce. Trwm! Mae'r trwnc mawr yn dod mas o flan, ie? Na mi'n gwneud hwnna'n lle? Syniad da. Trwm! Gan ni roi hwnna lawr. A ti moyn ôl yr elephant ar gael? Nes unrhyw un wedi dweud helo? O, os. Hold on, diolch i ddweud. Mae Lois yn gweud helo, bore da. A mae hi wedi rhoi llun o fwnci. Felly mae'n rhaid am fwnci fi o hi. A dwi'n credu siam bod hwn wedi blocio to. Eto. O, mae'n drwg gen i. Ti'n gwybod? Ond peidwch chi eto. Dam ond chi'n gwneud sy'n. Fe ddewn nhw trwyddo rhywbryd. Reit, ti'n edrych am elephant? Mae un ar y piano. O, reit, e. Gon i off, barod? Lawr yn y jungle fe gan o'n gan am elephant mawr sy'n hoffi dill a glan. Drwba drwba hyn a drwba fordd am draw. Golchi tan mor dillad yn lan. O! Bwm bogi, bwm bogi, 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 trwmp! Bwm bogi, bwm bogi, bwm bogi, trwmp! Bwm bogi, bwm bogi, bwm bogi, trwmp! Golchi tan mor dillad yn lan. Ei! Oce. Rhaid, pa anifel arall newn ni'n neud? Ww, sgwn i! Beth i'n? Pa anifel newn ni, boys? Oce, newn ni'n mwnci. Ni'n neud mwnci, o'n rhaid newn ni'n mwnci. Lawr yn y hoffi dill a glan, wrth gwrs. Roma nhw'n fan raw. Golchi tan bor dill ar yn lan. O, ie! Bwm bogi, bwm bogi, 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 bogi. Bwm bogi, bwm bogi, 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 hw-hw! Bwm bogi, bwm bogi, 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 hw-hw! Golchi tan bod dill ar yr lan. Nesa! Mae fe'n mynd i hedfa ma'n... Snap! Na ni'n neud... Snap on it, eh? Pa ni fel anifel sy'n neud gweud snap, boys? Crocodile! Da iawn, Sian. Gofyn nhw! Good! Lawr yn jungle fe gan o'n can am... Crocodile mawr sy'n... Hoffi dillad glan gyda rwb yn dwp yn draw. Golchi tan bod dillad yn lan. O! Bwm bogi, bwm bogi, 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 snap! Bwm bogi, bwm bogi, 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 snap! Bwm bogi, bwm bogi, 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 snap! Golchi tan bod dillad yn lan. O na, neu ni'n arall e? Beth neu ni nesaf, Grifeillion? Llew. Llew, fi'n check o'r negeseuon. Maen nhw'n gyda, maen nhw'n mewn nawr. Nawr oh. Y jungle fe gan o'n can am llew bach mawr sy'n yn hoffi dill ar gan. Rwb yn dwp yn hyn a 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 bwm bogi, bwm bogi, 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 rar. Bwm bogi, bwm bogi, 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 rar. Golchi tan bod dill ar yn lan. Hey, Dad.
iawn, da iawn. Reit, mae lot o'n eggs interest, rydych chi'n gweld yn fan hyn. Helo o'r Jack and Craig e, mae Jack yn hoffi giraffes, fel Sian. Oh, yeah. A, falle na pam nes i briodi rhywun mor dal a fi, am beth i'n hoffi giraffes. Reit. Dyna ni, so nawr ni'n neud can nesaf. Mae lot llwyth fawr o anifeiliaid, ond mae hefyd adar bach yn y jungle, a mae lot o adar lliwgar dros ben yn y jungle, a ni'n mynd i gannu ymbyty'r aderyn melyn. A pwy sy'n gwybod pa ffrwyth mae'r aderyn melyn yn hoffi bwyta? Gweiddwch mas. O! Ceirios? O! Na, Tres. Ffrwyth melyn, Tres. Ffrwyth melyn, ffrwyth melyn, ffrwyth melyn. O, llai, jyst ddim feddwl am un. Afal? Ma... O! Oh, oh, banana! Banana! Dyna ni, banana. Fi'n gedi well i fi, fe'n ôl yr ysgol. Reit, helo a bore da o ddi o'r Ffion. Bore da i ti, Ffion. Mae Eos Fleer a Cassie Ellis yn gwylio o Gaernarfon. Bore da yng Nghaernarfon. Mae hwnna'n bell, ynddo? Ie, ie. Cedi felly tew chi am yna deulu yn... Kent yn dod o'n gwylio. Felly teich chi'r pellau i ffwrdd o'n i fan hyn ar hyn y bryd. Helo, Jack and Craig, a fel wedi si mae Jack yn hoffi giraffes. Helo, Beryl yn Aberpennar. Beth ydy'r hoff o'n i fel di? Dwi'n thai be. O, reit e, a helo wrth Ifan Agethin. Bore da, Ifan Agethin. O, ni sy'n parod i wneud y deryn. Deryn. Dyma na. O. Wel, deryn bach. Lala. Aderyn melyn i fyny yn y goeden. Banana. Banana. Aderyn melyn i fyny yn y goeden. Banana. Banana. Paid a mynd i ffwrdd. Paid a fflu o ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd. Paid a fflu o ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd. Paid a fflu o ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd nawr. Ula la, cha cha cha! Hwna'n hoff rhan i'r gan. Cha cha cha! Woo! Mefus! Helo! Fyny yn y goeden, mefus! Oce. Barod? Haf yn lansio! Pwy sy'n hoffi mefus? O, wrth y môr! Aderi! Cwch! I fyny yn y goeden, mefus! Mefus! Aderi! I fyny yn y goeden mefus, mefus. Paid a mynd i ffwrdd, paid a ffeio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd. Paid a mynd i ffwrdd, na ŵla la, cha cha cha! Slash puppy! Slash puppy! Wrth Aderyn glas i fyny yn y goeden slash puppy. Hey! Da, ie. O, dychmygwch petai na goeden slash puppy. A, wel, actually, a coeden mefus am hynny. Be? A coeden mefus. Ie. Mae'n tyfu mewn brwyn yn dweud. O, mefus. Y llwyn. O, bydd hwnna'n gret. Reit, oce, beth sy'n nes o Shani Bonani? Mae dyn ni gan, a beth i pimp monkey. O, ie. A mae'n gyfrin wrth yn i mynd. Oce, dyd dangos ydi. So dyma'r pimp monkey, dyn ni'n mynd, ti'n gallu gweld o, fi'n gallu gweld o, dyn ni'n ddal o fel lan ar y piano. A wrth i ni gyfri lan, mae'r monkey o'r ma yn neidio lan a lawr. A maen nhw'n really hoffi neidio lan a lawr. A ni'n mynd i gyfri lawr a cymryd un monkey off pob tro ni'n cael. Syniad da, syniad da. Reit, helo, o, maen ni'n mynd i helo, sori. Helo a bore da wrth i wrth Caleb, helo, sy'n wyt ti Caleb. A Ffion, helo Ffion. O, hoff yn ni fel Beryl yw'r llew. Oh, great. A, fel fi. Reit, helo Edia El i Eli, Ysgol Ffwrnes. Helo i chi. Reit. Helo i blant Ysgol Ffwrnes. Helo i bawb. Helo i blant yr ysgolion i gyd. Ie. Yeah. Rhowch neges so i fe. Bawb yn barod. Reit te. Be sydd yn ymwneud? Dyma. 1, 2, 3, helo. Pimp monkey. A neidio lan y lawr. O, gydawn ni yma'n agosach i chi. Hei! Pimp. Pimp monkey bach yn neidio lan a lawr. Mae un monkey bach yn neidio peth i ffwrdd.
Okay, un, dau, tri. Pedwar! Pedwar monkey bach yn neidio lan a lawr. Pedwar monkey bach yn neidio lan a lawr. Mae un monkey bach yn neidio mech i ffwrn. Dim ond tri bach yn neidio lan a lawr. Un, dau, tri. Dyna ni. Da iawn. Pawb yn neidio. Tri monkey bach yn neidio lan a lawr. Tri monkey bach yn neidio lan a lawr. Mae un monkey bach yn neidio mech i ffwrn. Sali yn Cheryl. Dau monkey bach yn neidio lan a lawr. Un, dau. Dau monkey ar ôl, dau iawn. Pawb yn dansio. A neidio lan a lawr. Dau monkey bach yn neidio lan a lawr. Dau monkey bach yn neidio lan a lawr. Mae un monkey bach yn neidio mech i ffwrdd. Un monkey bach yn neidio lan a lawr. A benni hi'n tri yma. O, gen i'n neud o te. O, hapus i fod yn monkey bach. Hei! Un monkey bach yn neidio lan a lawr. Un monkey bach yn neidio lan a lawr. Mae un monkey bach yn neidio mech i ffwrdd. Crash bang! Stim monkey bach yn Hoff gen i ar. Oh, da iawn. Os mae'n rhoi unwaith eto, mae'n cyfle arall i ni gyd neidio am beth i lle fel mwnci yn bach. Dereidus. O, fi newid glywed y gan nesaf. Ben, o, mae Sian newid eisiau mewn i'r microfon. Oh, sorry. Oh. Reit, mae Fion... Live TV, guys. Ie, dy fe. Reit, mlaen ni ar sioe. Dyna ni. So, cerdi off. OK. A der nôl. O'n i jyst yn crwydro trwy'r jungle yn edrych. A mae anifeiliaid hyfryd iawn. A chi wedi rhoi lot o anifeiliaid hyfryd yn y salwad eisod, so falle nawn ni gannu rhai o'r rhain nesaf. Ond o'n i jyst yn cerdded, yn brysur, yn edrych. Ac o'n syni pwy ti'n gweld yn y jwm. O, helo, croeso mai, Mrs Wishy Washy fan hyn. Mi nôl! Croeso nôl! Mrs Wishy Washy. Back by popular demand, fel maen nhw'n gweud. Dyna ni, Mrs Wishy Washy, yn barod i olchi. Anifeiliaid y jungle. Nawr chi wedi bod yn dweud wrth ni hoff anifeiliau chi, so nawr ni olchi rai o'r reina falle trwy. Ie, yeah, mae Mrs Wishy Washy. Mae Mrs Wishy Washy no, gret! O, beth mae mi olchi gyntaf, Sian? Sain siwr. Beth mae fan gen? Helo wrth Ethan... O, sorry, fel Mrs Wishy Washy. Helo wrth Ethan a Blake! Bore da i chi, guys! Na fe. O, rei te, pa ni fel rown ni yn y tub gyntaf? Giraff. Giraff! O, mae fe'n really cute, yn dweud. Oh, a nwyl yw giraff yma. Oeddech chi'n barod? Mrs Wishy Washy. Cer amdani, Sian. Oh, good, medd a traff, rydw i os fy mod. Oh, ie. Yeah. Oh. Yn rolio yn y mwd. Yn y mwd? Pwydd ei ddeibio on Mrs Wishy Washy. I mewn i'r tŵp bach i. Oh, scrub yn y tŵp. Yeah, Wishy Washy, Wishy Washy, scrub yn y tŵp. Woo! Wishy washy, wishy washy, scrub yn y tob i chi. Da iawn! O, mae'n ffynnu! Mae'n rhan am sy'n... Mae'n teigr, teigr. Teigr ffynnu! O, mwt, mae'n teigr rydw i. O, fy môr, yn neidio yn y mwt. Yn y mwt! Mwyd a ddeimio, a Mrs Wishy Washy. I mewn i'r tob bach i. Scrub yn y tob, o! Wishy washy, scrub yn y tob. Wishy washy, wishy washy, scrub yn y tob i chi. Da iawn, o, golchi ddwn dda arnyn. O, beth sy'n nesaf oes? Parot. Parot. O, mwt, medd y parot rydw i wrth y môr. Wrth y môr, yn sgwacio yn y môr. Roedd ei peibio, ond fes ys wishy washy. I mewn i'r tob. Wishy washy, scrub yn y tub. Woo! Wishy washy, wishy washy, scrub yn y tub i chi. Be sy'n nesaf? O, ni'n colli eich nad o'n gilydd bach. Ni'n gilydd yn blen falle. O, ffedd o'n gymryd i bob man. O, be sy'n nesaf, Sian? Giraff, da? Ie. Na, ni'n gilydd. O, giraff, gael.
off a mud. And off your Emma mud. Emma mud? Boy, they think you're Mrs. Wishy Washy. Oh, God, you need to be a Scrub on the top of the wishy washy, wishy washy, scrub on the top. Woo! Wishy washy, wishy washy, scrub on the top. Hee hee! Ouch! Oh! Oh, dyn ni mae'r gael sy'n ni'n cloi mi mynd. Oh. Manchester yn dol. Mae'n dol iawn. Ma, di wang fach dwl. Dyna ni fel dyna ni'n mynd parti'r jungle. Ni'n mynd ar y cwch o'r ynys. Syniad da. So, nawr ni fynd nôl. Rhaid ni fod o falus am y siarciod. Rhwyfo'r cwch nôl. Rhwyfo'r cwch, reit, oce. Gret. Ni rhwyfo. Gwni, pawb i rhwyfo'r cwch. Diolch yn fawr am ymlaen o'n i'n dynnu heddiw yn neud parti yn y jungle. Os oes unrhyw syniadau arall o beth am ymlaen i'n neud. Wel, cyn i'n neud hwn, Sian, beth am ni'n weid helo i gwbl o bobl. Bore da i Bertie, sut wyt ti? Helo, Bertie. Wel, da wrth Ela Seren, a maen nhw'n joio canu ar fore braf. Yn diwy'n fore anhygoel. Helo wrth Ethan a Blake. A mae Mari a Cadi. Helo i chi, Ethan a Blake. Sorry, ni'n gwneud yn gynharach, ond wedi eto. Helo, Ethan a Blake. A helo, Mari a Cadi, wrth i bodd o Abergele. Helo. Na ni, gwych, da monach y negeseu o mewn. A wedwn ni helo wrth chi. Barod. Reit, ydw i, wyt ti'n barod? Cael ni gael. Byd i'n gwybod? O, siarc! Mae fawr yn welon i chi gyd. Welon i chi gyd. Dydd Merched. Sioe am ddim yn gadael. Pa fi ddawsio? Ni'n gadael y jungl, ni'n mynd ar y môr. O, na, mae'r siarc! Babi siarc, du-du-du-du-du-du. Babi siarc, du-du-du-du-du-du. Babi siarc, du-du-du-du-du. Babi siarc. Mami shark du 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 du, mami shark du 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 du, mami shark du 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 du, mami shark. Missy Nessa. Daddy shark du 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 du, daddy shark du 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 du, daddy shark du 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 du, daddy shark. Mangi mangi shark du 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 du, mangi shark du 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 du, Tati shark, tati shark, tati shark, tati shark, tati shark, tati shark. Miss Nessa, hella, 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 Diogel, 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 diogel! Dyna ni, dyna ni, dyna ni, dyna ni, dyna ni! Hwyl fawr, Gwant! Hwyl fawr, Rieni, welwch chi gyd i Merched! Hwyl!